Kačenka. Kašerka. Kačenka. Houba. Oba. Tuška. Tuška. Ryba. Iba. Dům. Dům. Vlak. Dak. Medvěd. Me. Kačenka. Ka. Kačenka. Ka. Kašerka. Ká. Kašerka. Lev. Kašerka. Lev. Lev. Opice. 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 Pes. Pes. Ryba. Iba. Slon. Son. Slon. Son. Auto. Auto. Dům. Dům. Houba. Jahoda. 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 Kačenka. Martinku, kačenka. Kačenka. Nůžky. N. Ka. N. Tušky. Tušky. Nůžky. Nůžky. Medvěd. Dobře, dobrý. Dobré. Dobrý, dobrý. Končí to.